Yie mbuo ih ndorm aengx faaux deix mbong. Aeqv, naaiv faaux duqv hlang deix aqv nor, mouc om jienv. Nzunc hnoi aqv, mouc om jienv nor, mangc mv nangc buatc. Mbuo hitv faaux loh. Ndo mangc jienv. Naaiv mouc om jienv, mv baac deix dangh mangc gaax. Se gorngv mouc siou mingh nor, mienh muoz corc gauh duqv mangc go deix. Daaih gau taux norm hitv kuonx dorngx. Nzunc hnoi mbuo yaac taux ndau daaih. Yie mbuo daaih gau taux norm janx nyei liuh. Naaiv mbuo zoux daaih bun wuov ndau wuov mienh daaih bueix nyei. Dauh bueix daaih taux naaiv kouv nor bueix naaiv. Yie mbuo dorh jienv mienh muoz faaux ndau daaih hitv dangh kuonx. Yie kuonx daaih loh, waac loh taux ndiev, ih zanc cuotv diqv dien nyutc aqv. Faaux ndau daaih hitv dangh kuonx. Naaiv norm naaiv se gorngv taux gorngv bun mienh hitv. Norm ninh mbuo, mv qongx naaiv ninh mbuo yungz saeng-kuv nyei mienh. Ninh mbuo bueix naaiv. Norm aeqv, ninh mbuo nyei jauv-korngx nyei. La'bieiv lorqc. Naaiv la'bieiv. Yie mangc gaax nqoi, yie dorh mienh muoz bieqc ndau mangc dangh. O, naaiv se gorngv mbuo taux naaiv naaiv mbuo kouv haic maiv haih mingh nor, nzunc hnoi mbuo bun mbuo bueix naaiv, bun mbuo hitv kuonx naaiv, ndau gu'nguaaic naaiv, naaiv yaac maaih wuov douz dorngx, Su nziex naaiv taux, su nziex taux naaiv taux meih nyei biauv wuov loh. Naaiv gu'nguaaic mv baac bueix duqv naaiv. Naaiv mbuo yietv bungx norm tei njiec daaih naaiv gu'nguaaic koi daaih aengx bueix gu'nguaaic. Naaiv ga'ndiev. Mangc gaax naaiv mbuo daaih, daaih bueix naaiv nyei mienh mbuo fiev nzoih mbuo mbuox jienv naaiv. Njiec ndiev maiv gaetv deix mbiaec faaux daaih wuonh daaih. Mienh muoz mangc gaax ih zanc wuov ndau wuov mouc siou nzengc mingh naaiv. Mienh muoz gengh caux jienv yie mbuo maaih ziangh hoc nyei oc. Mouc siou nzengc aqv. Hitv deix yie mbuo nzuonx maengx naaic, yie mbuo yangh m'jiex norm zorng nzuonx oc. Wuov jiex naaic, ninh hitv naaiv yie mbuo yangh naaiv mingh. Yie mbuo zuqc yangh naaiv mingh aqv. Mbienv huaav zorng aengx faaux huaav maaih ziex norm zorng oc. Liuz naaic, hitv deix nzuonx maengx yangh m'jiex zorng naaic nzuonx. Ninh mbuo yiem ndiev maengx norm liuh faaux taux ndau loh. Faaux m'jiex norm zorng. Mbuo naaic yangh siepv deix, buatc ndongc naaic donx mv bei. Kouv gorx. Meih mingh ndaangc zorqv nzingx mbuo qaqv mingh. Mbuo jung mingh ndaangc. Hnangv naaic lui yaac mv zorqv, mv zorqv jaa jienv nqa'haav laaix, ndongc naaic duqv hlopv. Ninh mbuo daaih taux norm dorngx naaiv, ninh mbuo hitv norm kuonx. Wuov zuqc nor. Gaax jaax yie mbuo yiem ngaanc naaic daaih aqv. Mouc gan jienv yie mbuo daaih wuov. Nzorng daic. Zuqc mingh faaux m'jiex norm horngz naaic. Faaux naaic mi'aqv, faaux wuov norm zorng. Faaux norm zorng faaux jiex. Se mangc gaax. Dimc jienv maah. Naaiv yie mbuo faaux taux naaiv gu'nguaaic bikv daaih. Se yie mbuo taux naaiv bikv daaih naaiv, mangc mv gaengh buatc ndau ga'ndiev mv baac ziux deix ndau bun mbuo mangc jienv ndaangc. Deix dangh mouc yietv siou mingh nor, nzunc hnoi se gauh mangc duqv go. Mangc gaax zuov gaax, mouc siou maiv. Mouc mv siou bueix naaiv. Ndau yaac maaih dauh janx, yietc taux naaiv daaih caux yie mbuo mv baac zuoqc nyei gorngv waac lorqc. Naaiv ninh nqa'haav nqaang naaic yietc norm domh kamx nor. Deix dangh da'maanc ziux njang deix wuov ziux bun mbuo mangc. Naaiv faaux taux gu'nguaaic bikv ป่าลูแม่. Liuz naaiv yie mbuo yiem naaiv zuov duqv 2 โมง aqv, mv baac lungh nzang bun yie mbuo mangc mv buatc haaix nyungc. Yie mbuo faaux taux mv jiex daaih mv baac daaih mouc daaih ndau wuov mv siou yaac nor, yaac mangc haaix ndau yaac mv buatc mv baac se ninh hitv naaiv, ninh mbuo gaeqv jienv nyaah juotv nzuonx naaiv. Naaiv nor naaiv yaac naaiv. Gaeqv nyaah juotv. Naaiv yie mbuo heuc jiex, njiec daaih lorqc. A'jang yie mbuo taux wuov jiex hlang jiex dauh wuov norm dorngx mi'aqv mv baac mangc haaix ndau yaac mv buatc. Ih hnoi hnangv mienh gorngv nor mv zeiz hnoi-hnoi mbuo nyei saeng-yietv. Mienh muoz, ninh mbuo yiem qiex maengx norm zorng njiec daaih wuov, yie mv baac daaih yaac naaic njiec daaih. Qiex maengx mv bung naaiv mbuo mv duqv mingh hluo zuqc ndau wuov gaengh mau oc. Aeqv, mbuo nyei buoz. Da'faanh mbuo maan qiex maengx mv bung naaiv maaih, maaih wuov nyungc, wuov ndau wuov korng gueiv mau nyei. Mangc gaax mbuo njiec. Dorh gu'kuotv njiec ndaangc loh. Se ga'maiv oix daaih. Biauv yaac mborqv nauv nzengc aqv. Wuov deix lunx nyei nyanc duqv naaiv, wuov deix yaac gorngv naaiv. Dorh gu'kuotv njiec, dorh gu'kuotv njiec. Dorh gu'kuotv njiec mbuo mangc duqv buatc zanc nauv mi'aqv. Daaih maiv dorngx ni. Daaih maiv dorngx ni naaic. Daaih zuqc yangh naaic ni. Gorqv-mienh gorngv mangc duqv qiex jiez daic mv deix biaav nor ni. Ziux jienv oc. Naaiv mv baac hlaang deix nyei yie gorqv haic njiec. Mouc njiec daaih, daaih hnangv nor. Mv siaauv aqv, mv daaih mangc ndau mv buatc aqv. Mouc om gau, mangc haaix ndau mv buatc aqv. Hnangv fungc zoux aqv. Hnangv cingx yie gorngv nor, mbuo mv zeiz mbuo nyei hnoi-hnoi saeng-yietv. Faaux zorng njiec zorng nyei. Nzunc hnoi aengx taux ndiev mingh loh wuov. Nzunc hnoi naaiv buatc ndau wuov mbuonx mouc siou deix, mangc duqv buatc deix wuov ndiev. Baac nziaaux hlo nyei. Aeqv, daaih yie mbuo aengx mangc jienv ngaanc wuov, ndau wuov maaih mouc nyei norm zorng faaux, mbienv cuotv ndiev mingh, mbienv cuotv ndiev mingh ciex nzuonx. Naaiv mv bung, yie ziux deix mv bung bun mbuo mangc. Jiex ziex norm zorng, ziex norm horngz, zaengx taux naaiv loh. Ndiangx-lomc lamh deix nzengc aqv. Ndiangx-lomc nzengc nor aengx faaux mbong njang aqv loh. Mangc jienv jiex zorng ngaqv faaux loh. Yie ong aac, nziex guoqv, yie mbuo ganh mv baac mingh faaux duqv ndaauv daic oc. Ih hnoi maaih su nziex caux jienv yie mbuo nyei, mv baac jangx gorngv mbuo oc. Mangc jienv ndiangx-lomc cuotv aqv oc. Mangc jienv jiex norm zorng faaux, faaux norm zorng mi'aqv. Mingh taux ndiev zorng da'mueiz mi'aqv. Cingx daaih njoux haav yie mbuo nyei cie bung. Muoz-doic aac, cingx yie mbuo nyanc hnaangx wuov, dongh m'jiex norm zorng naaic, norm pienx maiv luv, m'jiex norm zorng maaih diqv dien wuov, mouc orm jienv naaic, yiem naaic nyanc liuz lungh aanx, citv norm dorngx liuz aqv, njiec ndau ndiangx-lomc naaic, daaih taux wuov jiex norm yangh naaic mbong-laengh gu'nguaaic daaih, daaih taux ndau norm, aengx jiex taux norm, gan jienv norm daaih, gan jienv norm mbong-laengh naaiv nor daaih, daaih taux naaiv, hnangv jiex mbuox mbuo nor, taux norm dorngx njiec naaiv ndiangx-lomc daaih, aengx faaux norm zorng. Ih zanc aeqv, faaux taux naaiv liuz naaiv yie jiex mv bung, ziux dien mv bung bun mbuo mangc gaax. Kaav bangc se mouc siou deix mi'aqv orqc. Ih zanc hnangv nor, yie mbuo aengx zuqc gan jienv norm zorng laengh cuotv ndiev mingh aqv. Cingx daaih aengx ngau yaac huaav ziqc zorng aqv, njiec mv bung, njiec ndau ga'ndiev naaiv, ndiangx-lomc ndiev maengx naaic. Yie mbuo cie dingh ndau ndiev maengx oc. Naaiv mbuo mangc gaax naaiv mouc naaiv, nduqc dangh hnangv ziex naaic mapv maengh dangh. Jangx mbuo buatc wuov ndiev deix laangz, mbuo mangc gaax naaiv, siepv daic siepv zorng mouc. Ziex naaic mapv maengh dangh. Aa, deix dangh taux maengx, zanc mouc siou mingh wuov aengx ziux deix orqc. Aengx zuov jienv mangc oc, mienh muoz aac, mbuo gunv zuov jienv. Wuov ndau deix taux ndiev maengx daaih loh. Mau deix aqv. Deix yaac mbuo zunc maanc maanc saah. Gengh haiz, gengh haiz lorqc, mv baac zoux nyei. Dorng jiex ih zanc aqv. Mv maaih loh, nzengc loh. Nqa'haav laai wuov mbieqc aqv, mbuo naaic aqv. Se ga'maah. Nzengc mi'aqv. Nzunc ninh mbuo mangc jienv ndiev maengx ndiangx-lomc bieqc mienh, njiec deix jiex deix nda'haav maengx liuz aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo nzuonx naaiv zaaix maengx mv bung liuz, ninh mbuo nzuonx wuov ndiev cie loh. Ih hnoi nyei jauv nzengc mbuo naaiv wuov ngaanc caux aengx maaih dorngx mingh nyei lorqc, mv baac yie mbuo nyei jauv nzengc aqv oc. Ninh mbuo taux ndau daaih loh. Njiec naaiv. Bieqc lomc aqv. Nzuonx loh. Maaih ndaauv nyei. Naaiv, jangx wuov caengx hmuangx mingh. Nzunc hnoi gan jienv hnangv, ndiangx-lomc njiec. Mienh muoz, mv deix ndau naaiv, maiv hungh hec njiec oc. Naaiv yie mbuo gan jienv naaiv lomc nor gong-gaangc gong-gaangc daaih. Mv baac ninh mbuo taux ndau daaih lorqc, ninh mbuo se gan jienv daaih nyei. Mv ndau deix ndau naaiv, yaac haih nzaanv nyei oc, seix gau oc. Taux ndau nzengc loh, loz. Mangc gaax ninh mbuo yiem wuov jiex njiec daaih. Janx yangh siepv naaic, ninh mbuo mv gamh nziex ndorpc hnangv nor. Mienh muoz, ndorm yie mbuo yangh mv diuh jauv faaux mingh. Liuz naaiv hitv naaiv nzuonx maengx. Naaiv yie mbuo yangh naaiv nzuonx. Ninh mbuo i dauh sieqv dorn taux ndau aqv, ninh mbuo mv baac njiec gau kouv gau mv fungc aqv. Se yie mbuo nyei cie, yie mbuo cie mv ndau ndiev maengx naaiv. Ninh mbuo nyei pork yiem ndau. Liuz naaiv se tov laengz zingh meih mbuo mienh muoz yietc zungv daaih tengx jienv mangc. Liuz mv diuh video se nzengc njiec mbuo naaiv. Se mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz mangc liuz se bun mbuo gorngv wuov dauh dauh hengh wangc maaih fingx maaih sokv daaih ziux, bun mbuo mv jomc, bun mbuo maaih nyaanh, bun mbuo ndau wuov zoux saeng-eix nyungc-nyungc hengh wangc oc. Se ndau wuov mbuo mv gaengh zoux subscribe wuov deix, tengx yie mbuo Iu-Mienh Online channel naaiv, YouTube nyei channel zoux jienv subscribe. Dih nzunc yie mbuo ganh mingh diuh jauv, wuov nzunc hnoi mienh muoz yaac duqv hiuv. Gorngv zimh jienv yie mbuo mingh zoux subscribe naaic se gorngv zimh jienv yie mbuo mingh oix wuov deix oc. Hnangv mbuo mangc liuz mv diuh video, mbuo buatc kuh mangc nyei se tov mbuo aengx share bun mbuo nyei ndau wuov a'nziaauc doic, dongh wuov mv gaengh hiuv duqv yie mbuo wuov deix, aengx bun deix ninh mbuo mangc. Jiex daaih se daaih gorngv taux gorngv meih mbuo zoux jienv subscribe nor aqv, wuov nzunc hnoi yie mbuo yietv maaih siang video nor aqv, Google bung ninh ziouc fungx bun mbuo duqv hiuv gorngv Iu-Mienh Online channel maaih siang video aqv. Mbuo mv zuqc mingh pan lorz yiem YouTube wuov, ninh mbuo fungx daaih wuov ndau wuov, bun mbuo duqv buatc aqv, yietv zatv ziouc duqv buatc aqv orqc. Se ndau wuov laengz zingh camv jiex oc mienh muoz aac. Mv duqv la'kuqv zoux jienv subscribe oc. Laengz zingh mv diuh video nzengc mbuoqc naaiv. Bye bye nor, wuov dih norm video ninh mbuo aengx dorh jienv mbuo aengx mingh ganh diuh jauv, dorh mingh mangc dih nyungc jauv dih norm dorngx, mangc naaiv Faac Guoqv nyei gemh dauh lorz haaix mbong zaangc nyungc horngh. Se yie mbuo mingh taux haaix mbuo yaac duqv buatc taux wuov. Se nor, laengz zingh oc.